Liblingsplaz fir an d'Vakanz ze goen? War eng gutt Fro. Eigentlech de Moment méi op d'belsch Côte, well ech net méi wäit kommen. Ech gi gär a Griichenland, op déi griichesch Inselen, Kreta, Rhodos, Kos, jo déi Inselen eben. Wat wollt Dir als Kand ëmmer ginn? Ech wollt ëmmer Dokter ginn, bis ech gemierkt hunn, datt ech kee Blutt ka gesinn. An du wollt ech iergendwann Architekt ginn. An jo, elo sinn ech do gelant, wou ech sinn, quoi. Ech wollt, ech wollt ëmmer mäin, mäin Hobby zum Beruff maachen, e bëssen Handballprofi ginn, mee doraus ass elo näischt ginn. Wann Där mat enger Persoun op der Welt Äert Liewe fir een Dag tausche kéint, wie wär dat? Den Donald Trump, fir alles dat erëm riitzebéien, wat deen an de leschte Méint kromm gemat huet. Ma dann ech mam Etienne Schneider, fir eng Kéier ze gesi wéi dat ass. Liblingsiessen? Kniddelen. Penne arrabbiata. Woufir hutt Dir als lescht richteg vill Suen ausginn? Voilà, en Oldtimer. Ech muss soen, ech hunn an der Lescht spuersam gelieft an net vill Suen ausginn. Do fält mer, do fält mer näischt an. Eng Saach, ouni déi Der net liewe kéint? Mäi Chauffer. Elo materiell oder? Egal. Egal, jo, Kollege, Famill. Wéi eng Persoun kéint der heiansdo op de Mound schéissen? Oh, do ginn der méi, do ginn der méi. De Moment am Wahlkampf sinn dat éischter déi, déi meng Konkurrente sinn, mee bon, dat geet och erëm eriwwer. Bon, fir e bëssen an der, an der Zäit ze bleiwen, de Salvini, dee kinnt, dee kinnt mär op de Mound schéissen. Hutt der en Hobby a wa ja, wéi eent? Jo, mäin Hobby sinn al Autoen am Fong, jo. Jo, ech maachen, ech maache gär Sport, ech spillen Handball an ech interesséiere mech fir verschidde Sportaarten, jo. Wat ass dat Verrécktsten, wat an Ärem Liewe gemaach hutt? Puh. Also ech hat mol eng Kéier, ech hat mol eng Kéier mäi grousse Brudder mat der Hand un den Dësch getackert. Dat war net esou gutt. Ech hätt sollen de klenge Brudder untackeren. D'Konsequenze mengen ech wäre manner schlëmm gewiescht. Bon, dat anert ass Politik, quoi. Verréckt. Ech war eng Kéier e Kolleg an op d'Uni besichen a fir zeréck hunn ech hunn ech meng zwee Autosspigele verluer an du misst ech awer nach heem kommen. Dat war relativ verréckt. En plus, wa grad de Policeminister hei sëtzt, ass dat och vläit verréckt, dat elo hei ze erzielen. Wann der, wann der eng Superkraaft kéint hunn, wat wär dat? Beamen, ech géing mech gär beame loossen, also beame kënnen, dat wär cool. Onsichtbar sinn, dat wier och interessant heiansdo.